Borok komorna sekang kongsugo. Kalaina sekang oke ang henui kok sama saria engo. Sak rengjakma, sijakma, chokjakma, belai ke bangi phayo. Buskango hamya phai tongo henui sijakma se abo. Pandani pela wa pandana nai tonai jotto khapani takhokte bukhuk sonang hamjakma te chibaira witini ni langmani khorang pandawo haina hai lamsok japhiwo belai ke hambai norok jottono o pandana nai tomani bagui te kai toni kok thairokno srengrogui tomani bagui belai ke hambai tini ke sung khnalainai Jeremiah bijab rembri chichuku tangchi sinini simi remba sinini tangtham sibri jorano tui sung Simon laibo Esau bai Jacob engkha takhuknei bufa khorok sani busarok borok Esau ni bisingtino Edom dopha asayo Jacob ni bisingti kheba Israel dopha asayo a dopha kainai rok kathaiman laya agini simino kai torse sajakba Esau ni bisingti dopha kotorma khlainai hnei Edom dopha kotorma engkha belai ke kung chuklaikha adopha abono borokni sumsok tai kaitor jole jakmani kaitor Jeremiah diarin bisingtui Edom dopha kok saklayo sokomor paisinai hnei kubuino kaitor a dopha no urisaroi marhor kha phari okok thairok no jung tabo kaham khe mare ui cheri salainai sranglainai tamo kher samang tang sakhnama bisingtui sekang chini bekhano tiar khlailai grana Leng
Naitungtanai khapangni kiching mathanaise subrai Jisu Kristoni mung katharbai tini langmani kharang pandao no khakofurbai lamsok jao tini kheno chang samai kasamni Jeremiah diarini bijapno khana laimano mathak laisinai ang poito khlayo nang o bijapno khanawi kaitoni hamari mankhna hanai tini kheno paithak ni bagai chang khana laiyana Jeremiah berem Kaibri chichukuni tangchi sinene simi kaibri kaiba chi knaini tangtham chi brei jarano ang poito khlayo kaitor nangbai kok sawana tei nono hamari ron hanai sikang khanalai ranai Damascus no tei kok diari batang tangni chi thamni simi tangni chi brei no khnade Damascus no tei Hamat bai Arpad kheno Habul Jakha, Lanka Masakha, Urumuru Nangkha. Tamlinkhe Borok Koktuma Hamya Bai Khanalaikha. Borok Nkha Khitorok Tuijilango Kapmungni Khorang Abono Siring Khlai Malliya. Damascus Notuyei Chai, Beljak, Batui Jajak, Upilei Kharo, Boni Bakhao, Sok Jajak. Wana Mumbai, Bakha, Kham Projak, Bakha Kham Promung, Bono Khobui Paikha. Buri Khoroksa, Sak Gengna Pro Mahaike. Hanai. Kok diari sajakat Jeremiah diari ni khoktoi Damascus ke belai kamiyong honjago belai kaham phiaba Damascus no tei oro kok diari sajaka abo bokhak jaksinai hanai abo kabangmano bokhak jaka Waini waitam kabangmano bokhak jaka haifano Damascus hanai bumung ke tabuk phano tongkho tini ke abo Syriani tangphang khor angi tongo teikubon dofa rokno tei kok diari Jeremiah samani nobo khanade Kedar Hazor Ilam rokno tei kok diari Kogderi sajakma haikheno Nabucodonosor omorok nobo sokmolai rekha phari khanare batang tangtham sibane sime suari rokni subrayong haihini sao naidi ang ilamni makal sabai khibinai barokni phan karakuk no Barokni phan karakukno Ilam sokomol jakphano paithak ni salo thumjak phinai songsajak phinai hanai kaitor boni diari katharni khuktei saklai rekha odopharok thungno Israel haike birman manjaknanang baikha Abo baino Judani chobayak rairo Kharthai tei Malliya Phiaba sakmol jak sokna bagai
borok ijibo kharna chonglaiha berem kaiba sibai kaiba sisano khnadi kokbuma khe amhai Babylon no tuyei kok diari Babylon no tui bahino kaitor samani tongu diari ni khoktoi khnadi tamhani sakabo amolo hayung ni kaplai thakjak Babylon dofano tuyei kok diari oro khnadi tamhani sajak Omono hayung ni dofa phanganang kuk afro tongmani himba omobo sokomal jagana hani kaito sao bussoini majra Babylon ni sakaobo kalai phainai Babylon bo yogya kaito ni yago yaglai khangkhe yokna lama krai batang tang sabai tang nei no khnade Jeremiah ni khuktei subrayong kok samani Babylon bai Koldia songna tuyei sakhlai awai khlairadi khamtamai awai khlaidi hanai kaitor sao subrayong kaitor hei ta tonglaidi Sadi Babylon Sekjakha Belui Lasijakha Merodak Befreng Masakha Bani Kakrai Merok Lengka Masakha Bani Kakrai Merok Befreng Masakha Omono Seijakma Jorawo Israel Komal sogui thangthothok matong baimani tei Babylon kheba hayung ni kaplai thakjak khemang tongphlai thothok matong mani himba kaito sao Babylon bo sokmol jagana hanai batang tangbri no khnadi a sal rogo a jorawo subrayung sao Israel sarok phaiyan borok bai Judai sarok pal khe thangtatei kablayei borok thanglayan tei subrayung borok ni kaitor no rotok layana Israel thangi mannai paithak ni sal rogo borok kaitor ni thanik ki phil bayana Kaito sao bo Babylon no bussoi khlainai bo Medo Persia songbai sekjagana hanai batang tangchuku nokhnade tamnin khe naidi ang salgrabaini dafa kabang mano basarai Babylon no kebengrana borok Chapjak lai bono kebengei basalayana aroni bo tlangjagana borok ni chaklarok borok phanganang kikhri hai ngana kongsafano nangyai kifilglak baji karigino Gobrias Babylon no segei nau jengtebo khana nai buskango tamo angkha khanadi batang tangsi tham no subrayung ni thamsi ni bagai abo borok tongjaglak himba abo buksa khasogana Babylon tei thangnai jottono mak kamajak bayana bo asuk manjak marokno nogoi wana jakbayana Babylon kasam no thangai nainai rok thung no okok deri nangmano saimano batang tangchi sini bai tangchi char no khnadi Israel langkha
मेरा मासा सैन्य चाजाक बनो मांग्रुं रक रिफ्रेई रहरखा मामलाय सेकां आसिरिया बनो मनग्राखा ओलो खेले ओ नेबुकदनेस्जार बनि बेक्रें रकनो सुख्रुखा बेबिलननि कमरमुं तंमा सामा बो पाल मानस्लाबियासि अंनाय हनै गाइटर साव अबं खानो खानाय तंजानाय खाफंनि किसिं बेबिलन तमासामा मा कमरमानि रकनो खना थकजागलाय तंगा बायंला सागो खिक्लाय वान सुकनान नांगाना तमासामा नखुं बायथंगो कामी बायथंगो सिनि बररकनि सामुं ताबुक मुंसाव फानस जाया सुगिया ngै तंगो गाइटर तुमुंनो खारियोखे हामारि रखे याग रखेसि चाखामुं फेवासजों चाबजागलाय मान्या हामलाय मान्या कथालाय मान्या अमो अंखा सरायमुं नांजाक अंमानि मारिसि सालब्रमब्रम चिनि सिक्ला सिक्लिरक थैलाय दङ कमलाय दङ नायथक नायथक चिनि सरायरक थै थांबायो बथालाय दंलायो सरायमुं नांमानि बागैसि बेबिलन तमासामा जप्रखक जागिनाय थाप्ला मासानाय नै गाइटर सामानि नबनांखानो दिनै बेबिलन कसामा थांनाय दि नुगान हाबो ओ कक देरी नांमानि चिनि थानिबो ओ कक देरी कबोई अंगानि तै दगलिया जिसु ख्रिस्ट अंखा मथांनाय लांमा कबुई लेंलारनाय पहर बनो सिनेदे क्रस याफांगो फायै लेंला फायदे बतां तांनि चिब्रै न खोनादे आं निनि बागै खै जाखा हाखे नोंबो तलां जाखा ओ बेबिलन नों साइमान स्लाविया नि सानिनो नों मानजाखा रबो रमजाखा तामनिंखै नों सुब्रायुंनो केबेङै बासाखा सुब्रायुंनो गाइटरनो केबेंनाय रक अमहायखेनो जेसेबा फान दंथों कमरै माथांबायो दानिएल रेमबाओ ओ कग्रकनो जों स्राय स्रायखे सैजाक मानो जों तेबो सकाङै थांलायनो बतां तांनै चिदकनो खोनादि गाइटर तमसा अरबो हायहनै सावो बनो केबेङै हा आरि पाइ थेकनि फायो बनि मायाम रकनो फोगै बनो रुंखा बनो सकमल सखा बनि बागै मुं साफानो ता तंथों नों बेबिलनो नायैमानो थांगै आबो बखागै रुंजाक ताबुक कमल सकजाक गाइतनि कक नांयै थांया बतां तांनै चिचार नखनादे बेबिलन हाक्तरनि खारै यकनायनि खरां सुब्रायुं यागुल सुमानो जायनो साख्लायना बागै बनि नक्थारनि यागुल सुमुं बेबिलन बखागजाक मानो जायनो आवाय ख्लायजाकनाय हनै गाइटर सावो बतां तांथाम चिचार निस्मी तांब्रै ची खोनादे बनि तै रगो रामप्रामुं आबरक रान सावानो तामनिनखे आबो अंखा मताय तागजाक रकनि हाक्तर आबरक काक्राइमा रकनि साकावसे नामजाक खोनाय दंजानाय खाफानि किसिं
borokni tui marok tui sarok ram prai thangana nainai sao ranai thangbainai pharanjaknai tui korikha khanai tui korikha hamani kheno khakjangmung korikha hamani aborok ran sawana hanai sao tamni hinkhe abo wngkha matai takjagrokni haktor aborok kakraima rokni sakao sei swnamjak khanai tongjanai khapani kiching chini hale Babylon le hai hunjaka chini hale odofa bakhe kaitoni kharyukma hammari mannai cross mise lama cross ose phaidi Jisu thimani a cross tolao boni thik thar bai nakar jagdi abosi kok aprosi kharyukma manana abo baino bolong ni mal matarok hanai tebo sao bolong ni mal matarok tuikasar hani mal matarok bai aro tongana Babylon ni kok aro sajago tokhurok aro tongana Babylon kamyong kahma aro se mal matarok ni bothor tei tokhurok tongjaknai sengsinai asek nok kahma rogase abo tei borok bai tongphlai jaglak naine kaitor sao kusung abo tongjaglak kaitor Sodom bai Gomora tei kubun kamyong rokno sokomol na baginai bo boni tham sino lokhlaima hai subrayung sao borok kebo aro tonglak borok bwsabo aro tonglak hanai Babylon Sodom Gomora hai angsinai hani kaitor sao batang tangbrai chiknai no khnade borok chakla bai kol tuinai kharyokmung koroi tei prachi koroi borokni khorang twijlang sokrom mahai borok korai rogo kasawana jottono butang khe basa rajak Chobani borok haike noroke bengoi o Babylon ni sajak omo haike no angkha jefro Gobrias a mediasa Babylon kamyongo habo tei bokhak phayo soksa phayo tabuk Jeremiah berem kaibasi sani tangdok bai tangsini tangchar jorana khanade Babylon ni khardi jottono janija langmano mathangsidi bani somsokni bagai ta thidi tamni hinkhe omo ngkha subrayung yagol sumani jora bo hamya khlaimani bthai rana basakha Babylon subrayung ni yago rangsa khuri angui tongmani hayung manang chuak phegrmani dofarok boni angur butui nongui phekbai mani abo baino dofarok kobor sao Babylon tongmasama bokhagei sokomor jakha boni bagai kapdi bithi bogdi samade hamjakno bo hamna tongkhe hanai kaitor sao o ko kubuino nangi thangkha khanai tongjanai khapani kiching chinitei jora krikha tamukhe muito narakdi
बेबिलन हाय ते गुबुन दफाराव खायखे जोंबो दिनै गोमाजाक फियाबा गाइटर साव क्रस याफाङाव फायदे खाफानि किचिं बेलाय बेलायखे हामबाय अ पान्दानो खालगै पान्दा पाया साक जरा नायतमानि बागै जों दिनैनि पान्दानि बिसिंतै सायमान लायखा ताखुक नैनि बिसिंतै दफा गायनै अंमानि कायसाखे इजराइल दफा ते कायसाखे बा इदम दफा कायतर इजराइल संनो सिमी बिनि कक खनाना बागै कक साया इदम दफानो बो बिनि कक खनावै बिनि मुसुंतै तंनानि कक सामानि इदम सं कक खनालिया कायतर जलि जागै बरकनि साका बो बुस मातुबुखा कौंसुक नायरकनो कायतर नायजागै माया जलि जागो कयबि तो नायरकनो खे कायतर माया नांजागो ते कुचुगति साव फायदे अ कक थारनि बागै जों कायतरनो हामबाय रलायनाय ते सुरिमा बिसिंतै तिनि पान्दानो मथागलायसुआनो सुरिनाय कुजो तनै चिना फाकायतो ननो बेलाय बेलायखे हामबाय नों जोंबाय तमानि बागै तेनि कक थाय रफिमानि बागै ननो बेलायखे हामबाय जों सायमान लायखा इजराइल सा संहायनो इदम दफा सं बहायनो निनि हामजाक मुं मानै तंमानि हायफानो निनि कक खनाया माबाय कौंसुक माबाय बरक बहायनो निनि हामारिनि हाकचालै माथांखा ते आ दफा इजराइल दफा बाय गथालाइया जानि जा कौंसुक लाइमानि आफाकायतर निथानि सुरिव तमुं जोंबो अमहायखे कौंसुक मुं तंखांखे अमहायखेनो हामारि बाय हाकचालै माथांनाय नों कौंसुक नायरकनो जाजागिया जलि जागो कयबितो नायरकनो से नों हामजागो अपाना नायतनाय जतनि बुसारकनो कयबि तंमाना निच्चबादि निनि फलानि बुथाय थायि तंमाना निच्चबादि ते आफाकायतर अपाना नायतनाय जतनिनि बुसारकनि नकनु खुंगो पद्रे पद बिरमान जंजाल रक तंखे नों नरै नों बरकनो काहाम तंजादि आफा निनि थानि सिनि साकमां फला बेबागिया फरै अकक थायनि हामारि सानै सुरिमा जिसुनि मुं बायसाना आमेन बेलाय बेलायखे हामबाय खाफानि ताकुकते बुकुक सं जत्तनो अपान्दानो खालागै नायतमानि बागै जों पायरालायसिनाय बुस्कानि पान्दा मालायलायफिनाय आरोबो जों कायतरनि कक सोलोंलायनाय कायतर नननि नगद जत्तनो खाकसांमा तंथकमा हामारि कप्लंख्लाय तनलांसिथों हामबाय खाफांनि ताकुकते बुकुक सं खाख्लायो नरक चिनि लांमानि खरां पान्दा जाजाखना हनै जाजागे तंखाखे नरक जुंनो मिसकल रुदि निनि मिसकल चिनि बागे बेलाय खे नांकुकमानि जों तंथगै नरकनि मुं मांफिलि तैनिकुमा हाथि बारसावो वाइसाखे साख्लायो थांनाय हाथि बारसावो जोंनो गोबां कुखे मिसकल तै फन कल खालायनाय रकनि मुं ताबुक साख्लायवानो बरकनि मुं रक अंखा खरकसाखे कमलाकान्त देब्रमा अनुकुति त्रिपुरानि तै खरकसाखे नगेन्द्र देब्रमा वेस्ट त्रिपुरानि चिनि मिस कल नम्बर अंखा 044490812007 नरक तेबो साइमान नामु चुंखाखे जोंनो कल खाइमानो चिनि फोन नम्बर अंखा 8414859961 नरक चिनि निकुमा साइमान नाखे टीवी स्क्रीनो नाइमानो नरक जोतनो खाकसांgi tongthung te kaham ke tongbai thung hambai।